Shomülang hiba Christian Home Week amüyuba romang, aurüti akeda romang, ko nütingki amüinü chingnü liba au ko hütsüba nütingki chah Tsingrangba yu khüdu changdanung, limih kinyebong tsü choi nangla shomülang kyoba hi, aurü apüm müchang shibülungnü amüwanung amüla ngunü, Tsingrangba yu changda, arüh aurüti shirüda, dangkhidangnang kyonü, mungba ashibülung khüdu thsako tange, limih kinyebong khunü hütsüta shibülung arüh mümübachenge hiba media khunü shomülang sü mütozah, aurüti apüm yang hiba Tsingrangba yu khunü chijengere. Ati tinü dikeh ihsa lümtrümnü bekhyah khikya kyo ihsanü Tsingrangba mübüwünung, Tsingrangba rü langnüba ko atroba tsiyonü, dikehlarü Mrs. Anungla Thridong abükyü te dangkhidangnangnung kihchire. Abüdongba Tsingrang, nü khyang anengse amüla chire, shomülang hiba bekhyah atsa nünü ihrü khyang müwajücho, nü khyang anengse chire. Abüdongba Tsingrang, ihrünü nüte dangkhidangnang rocho, nünü khütang lalingnü tronü royale. Alaa tsü hiba hapta ayung, ihrü Sangtamrü nengdang khüiba Christian Home Week kyonü roro, nünü adi dashi langnonü royale ko shomülang sü, nü kulita sünü hiba yu changdanungba liro, Abüdongba Tsingrang, abükyü akang nünü müsachijang, abükyü bichiba khunü ihrü anirüti apüm amüwa ngunung, nünü abükyü akang nünü müsachijang ko nü zila nünü biching ko atsüta hiba yunü hi khunü ihrü apüm amüwa ngunung sü nünü abükyü chah nünü tabang ko nünü abükyü te chotang nüba. Ihrünü tu nguchinung mükohchonü, nü khehla, nü yuchonung nengdang, nü tsurü akang kakochicho, bekhyah apüm nengdang, nü khyang kakochicho dangkhidangnang chire, nünü khüta lümrü tsuri thsang. Amen. Shomülang ihsa nütingki ko yunünü khengyaba tsü amüinü chingnü liba au, chonü liba azengtacho tsü nengsekhi tsikhüdu asang arüh thüre asang. Ihsa apüm nengla ihnü hita khire, nengsekhi tsikhüdu asang arüh thüre asang. Au khüdunü atsurü müicho roh-i, Abüdongba amüi tsü abi thichirüti hütsütoi lile. Ihsa Sangtam yula khode ihsanü azengtacho adikeh khiko hütsüla yorü nangla, au khüdunü atsurü müicho roh-i, müicho nengdang amüi hita du yonü lile. English azengtacho NIV version la tingre. Khode English la tingre nangla Psalms number 103 verse 13 la Tsingrangba yunü hita yore. As a father has compassion on his children, so the Lord has compassion on those who fear the Lord. Hita lile. Hütsüeko sako amüi, ta khode English azengtacho la tingre nang compassion hita yonü lile. Shomülang ihnü ihsa yunü amüinü chingnü liba au hi nyichehnung nengdang, hiba English azengtacho la English Bible la khe compassion ko liro hi azikeh changdanung ko hila azikeh bekhyah binung. Compassion ko khode yorü nangla dictionary la abi yo meaning adrong chanü lile, lang papa papa chanü lile, ta ihnü khüdu hila bi tangchingyaba tsü khode dictionary ti la tingre nangla compassion ko yode, to reduce the suffering of someone hita yore. Nyü khüdu chongchanü yale, ko hütsüba chongcha, abi atsa, shutsa atsa, mahkhang kuthsi lang tsata, mahkhang lang papa nengdang thsanung ta, sünang khüdu chongcha yale, sünang khüdu changchi yale, sünang khüdu arüku khengya phamülingnü yale, ko khode nyü khüdunü hiba compassion, hiba amüi, sako amüi tangi hiba compassion khe liro hinü la nyü khüdu changchi yaba abi changchi tsü kyangsohnungba, tsü chanungba, mahkhang la kohcheh chanungba, hütsüta trota choba action, amüi, amüi ko hiba amüi tsü action zinü, ko nyü khüdu te tsüta trotanü akoh ngusohchoba, kyangjachoba, tsüjachoba, lang mütojachoba, hiba amüi nengdang yore. Ihsanü amüi ko yone, yode, abinü do aya müi leang, lasih king la müi ko hütsüsa amüi tu. Ta khode compassion nengdang yore nang hila action zile. Hiba amüi compassion ko yoba hila lang mütochoba, trochoba, kuthsinü, nyükhehnü, dangkhidangnangnü, trotachoba, apüm zinü, nyü khüdu changchiba, trochoba, hi nengdang yore. Hiba hi tsü amüi khüdu, amüi, müile ko yoba tsü, nguchinü mii ngusohchoba, amüi hi nengdang yorüba lile, hütsüeko shomülang, ihsanü hiba compassion, au khüdunü, atsurü khüdu khyang hiba compassion, hiba amüi, kheba amüi thase azi, kheba amüi amüla nü müicho, hiba amüi nengdang shomülang ihsanü changdanung ko ihsanü nyichonung. Akhudiba Korinrü 16 arüh 13 la Tsingrangba yunü hita yore. Hing hing, yutsila tring tring yang, lasih zing ko rezing. Nü nguchi apüm amüi la nguching. Khode adesü ihnü NIV version lanü du khiring, English Bible la khode thingrü nangla hilang. Be on your guard, stand firm in the faith, be men of courage. Hita yonü lile. Be men of courage, be strong. Hita yonü lile. Hütsüeko, hiba khode shomülang ihsanü au khüdu amüinü chingnü liba nengdang ihsanü nyichonung ko hiba nengdang changdang yonü thsaro. Hütsüde ihsanü hiba azengtacho sü khüdu bi thingnung. Akhudiba Korinrü 16 arüh 13 la yoba tsü hing hing nü, yutsila tring tring nü lingnü. Be men of courage. Au khüdu thase zehba, müsi mülaba, ko Tsingrangba te yutsila thase zeh liba, au khüdu thsangnü. Hita hiba Tsingrangba yu khunü ihsa te shomülang yongyere. Khode ihsanü au khüdu tsü amüinü chingnü liba ko yorü nangla, hiba amüinü chingnü liba au chah akhudiba tsü Tsingrangba jingring trüpa kehle. Amüinü chingnü liba au khüdu thsanungba nengdang akhudiba tsataba apüm tsünü Tsingrangba jingring trüpa tsü tsatale. Yutsila thase zehnü liba tsü tsatale. Aurü khüdu sünü Tsingrangbarü jingte hiroh-i yutsila thase zeh ko Tsingrangbarü khengyaba la liro hiba au akang la kheba azengtachonü compassion ko yore au khüdu amüinü chingnü lileba hiba amüi compassion tsü hiba Tsingrangba jingring trünü liba yutsila thase zehnü liba au sha au khüdu chah tsü hiba compassion tsü lile ko kehle. Amüinü chingnü liba au chenge limihnü nü müire, nü chah lunglangre, nü chah lungkyangre, ko nü tsatare, nü lichola, threlarüti, tsuzarüti, lungkyang, müsikyang, künyangnü lire. Amüinü chingnü liba au yo khwailidi atsa khürü shomülang ihsanü kihchinü, ihnü khüdu khanglang khüdu yonung ko hütsüla ihsa amüwanung ngunyire. Akhudiba amüinü chingnü liba au chah hiba saying kehle. Abinü apu anitpü müire, tsuzarü müire ko arüh hükümre. He is protective. Abinü atsuzarü anitpü, atsuzarü akukhi, the whole household. Abinü hükümre, tsungdire ko yonung, protective. Abi tsü khüdubinü, abinü aku, atsuzarü, athrilarü, protect thsanung kohle, ko hütsüba thase nührü aurü chah kehle. Hiba amüi compassion ko kheyoro, hiba amüi hi au, nührü au khüdu chah kehchonü, nühnü, nü thrilarü, tsuzarü, ko ku apüm, the whole household, nühnü protect thsare, hükümre, ko tsungdire. Khode, he is protective ko yorü nangla ihnü, kaküt thrarü khüdunü. Abi kaküt thraba la hita thranü licho. Au akang lide. Au akang lide. Arüh kukhi tsü khütang tsünü. Parünü khütang thichirü, khütang müirü, khütang trorü. Arüh te khütang chodarü. Yanglang, khode arüh yanglang würü nangla, yangla lirü apümnü ro arüh shirürü, arüh khyang taptirü, arüh müirü, arüh te khütang thichirü, arüh khütang künyangsohrü, ta hila kaküt thraba tsünü yorü, khode iu hiba limih nguchi thümnü tsibecho, hütsüde ihrü kukhi khütubinü nü yingkang becho. Akhode bekhyah la ihrü te trodarü sü mii chabecho, ihrü te müirü sü mii müngubecho, ihrü te tsadarü sü mii khünü yingkang becho, yanglang wünge ihrü shirünung rorü sü mülibecho, arühnü nyichehko, au nükhüm, au amüi, au tari ko au yo atsungdiba la, arüh hichi künyang tsünü lirochoe ko, hiba kaküt thrarünü, abi kaküt thracho khüdula, au nengdang tangchide hütsü yonü, au amüi nengdang tangchide hütsüta thranü licho. Chenge ihrü kuk hiba ihrü threl aptarüti ko tsuzarüti apüm, nü au, nü yo amüi, nü yo ahakümba, nü yo atsungdiba hi khunü, limihnü ihrü thichire, limihnü ihrü khichire, society nü ihrü tangchire, ko ihrü müdhere, Apa tunü mah ta nü au, nü yo nü khüm, nü yo atsungtiba khyanglangnü chenge, kukhi apüm tsü hechi, thichi, künyangnü ko limih nü dangchinung müdhenung tsü thsare. Kukhi la chenge lango khüdu, tsata khüdu chüroba. Atüzü khüdu ihnü bichire. Kuthsi, tsi lango khürü la atroba khyünung tsi nyanung wüde mii. Nüunü müdhe mah-o. Nüu te chotako mah-o. Nüu yo knowledge lile mah-o. Lango korü khüdu atiti ichinü wünyenge hütsüla mii wüsü lirünü mii lümzerü sünü wüsü tsü khenyerü nangla korü khitsüba khenyerü nyitsarünü la nüunü müdhele mah-o. Nüu te tsingkyako mah-o. Nüu te chotako mah-o. Che, ko hütsüta tsingkyare. Chenge, limih la, au, nü khyanglangnü, ko nü thsacholanü, ko yonung, chenge, limihnü, kukhi khüdu tsü, khichinü, lire, nünü tsungdichonü, nünü hakhümchonü du, chenge, hiba, ku apüm shanü, hütsüta, nü yo atsungdiba, nü yo atroba, nü yo ahakhümba la lire, tunüo, nüu te mütsingkyao, nüu knowledge mülio ko yode, limihnü müdhele, aunü la hi nguchichehnung, aunü müdhekhang, aunü hi thsajünung, aunü müdhekhang, aunü hi tali chalinung, hütsüeko, au yo knowledge, aunü müdhele mah-o ba yo, hütsüba, nyitsarünü, hütsü khenyere, aunü müdhenü nguchiba, hütsüla regard khüdu thsasohre, aunü müdhenü, tsuzarünü, aunü müdhenü, tsuzarünü ko threlarünü nguchiyakhang hütsüla trodare, tunüo chenge limihnü, au, khütang thichire, ko nü khyanglangnü, nü yo atsungdiba, nü yo ahakhümba khyanglangnü, kukhi, threlarü ko tsuzarü, künyangnü ko tachinü lire, anyiula. Amüinü chingnü liba au khüdu chah hi lile, a wall of trust and security, lunglangba, trust thsaba. Aya, uwa hi. Uwanü la, ihrü khodesü, ihrü te arahkheh müchonung. Uwanü la, khodesü ihrü müpehjünung. Uwanü khodesü ih mükyochonung. Uwanü khodesü ih betray müthsanung. Khichacha müpehnung, kyocha müpehnung. Uwanü khodesü ih müpehjünung e, ihnü müdhele, amüla thsanung, anyümong thsanung, tula thsanung, uwanü la ih müpehjünung e. Yukheh khüdu lümchehre, flight la, khütang flight ninglang nyübong la kheh rachiro hiba flight nyümong khüdu. Tsingirü khümütsanü shachinü mühachicho-i ko yore. Flight la pümrü apüm tratarü, khungtarü, tratarü, ko thing müdhede. Azarü khüdu, athrezarü azarü khüdu. Tu mülümnü abi khitsanü pümyacho-i ko yore. Flight la lirü apümnü hiba azaba ngu, hitoi azirü, alümchingrü, aptarüti, apümrü, trata, tratade. Hiba azarü khüdunü hiba hi, tusü mütrapü, tu mülüm pümba hi tu thsachoba. Flight tsü, atsanü settle thsaba khanglang, tsingdhingde. Azabanü hita yocho, hiba flight nüpa tsü iu-e, pilot tsü iu-e. Iunü hiba flight la ih pümle ko müdhele. Hütsüeko khüta ko abinü hiba flight hi thsangyangnung longsohnung. Hütsüeko uwanü hiba flight nüre ko ihnü müdhele. Tu kyo shachinge abinü bekhyah bechola. Ih khüde wüchinungba liro tsüba müdüm tsü chichinung e ko ihnü müdhele. Hütsüta lalingchoba ihsanü hitsüba yukheh ihnü shomülang lümchehre. Hütsüeko hila yongyaba tsü. Hiba amüinü chingnü liba aunü. Tsuzarü ko threlarünü abi khyang hitsü trust thsanung tsü. Hiba trust tsü ngusohbeko, hiba amüi tsü ngusohbeko. Uwanü la khüta lenge ihrü müpehjünung e. Uwa likhang la ihrü khütang secure e. Mütra, müring. Kula mii, uwa yakhang la amüla. Parünü ro kucha müpnge, shachijünge, uwa yale tu mütsa uwanü ihrü tsungdinung. Secure khütang, khütang uwa likhang la tsako, tu mütsa, kakyole, mütra, müring. Ko uwanü la khodesü müpehjünung e ko, hiba, trust. Lunglangba. Au chah, aunü la tu mütsanung e ko, au chah ngakehba. 100 la 100, au chah ngakehba, lunglangchoba, hiba ngure ko, chenge nührü aurüti chah, hiba amüi, hiba amüi hi, hiba hi nührü chah lile hütsünü, turütinü, tsuzarütinü nü chah lunglangre, nü chah trust thsare, ko nü te künyangre, asangula, au khüdu, amüinü chingnü liba au khüdu tsü, he is a source of encouragement ta yonung. Tsachire, tsachidare, tsachire. Nguchi lango khüdu nguchide, tsuzarü akheba lake akya khüdu amüko charore tsade. Threlarünü kula lango khüdu nguchi thingba, atsanü mücharo, akhudiba nguchide, tsa mücharo chede. Khe nguchi la tsanga, shitsa phale la tsanga, akheba la tsanga, tula sa tsang, kukhi nengdang lang khüdu, threlarünü, tsuzarünü nguchide. Au khüdunü, amüko chüro bekhyah au khüdunü hita yore, ai, ihnü tronung mah do ade lala mükam, tu müchicho, tu tsataro, ihnü shangwüko hiro jünung mah do, ihnü hütsü müre jünung mah do, ihnü tronung mah do, nü tu tsataro hütsüla ihnü tronung mah do ko hütsüta yore. Aurüti amüinü chingnü liba compassion ko khe yoro, hibanü chingnü liba aunü hiba action ngusohre. Tsülarü, tsuzarü, tronyaba, müko chüro yade, ye, nü tu müsi nguchi ko yonungba yo yu mah. Hütsüta müyore tanyesü abinü, ai, ihnü tronung mah do, mükapnung mah, thsatingnung mah, thali o. Ihnü kukhi khüdu müdhele, hiba lithro khiyola lirü aurü khüdu. Aniptanü shisa phale thsare, ko lede khode market, bazar bekhyah lirü nangla hütsüde, bazar lang shisa phale nengdang würe. Hütsüba aunü, anipta shisa phale la tronungba encourage thsanungba nengdang. Korü aniptanü khe shithsaro abinü tamchare, gari la abinü thiyore, anipta kheba market ko kheba mütam la pümnung abinü nowüre, abinü norore, abinü tamkyachare. Kula shisa phalenung, ihnü anyübi asangbi hütsüba kula wüko. Ihsa, khode hütsüba korü khenyonü arüh yanglang kula, market la mah ta kula mii würü nangla hütsüde. Aninü lichehjüre, ko abinü trichinü, abinü yobajüre. Khode athingnung apüm thingkhangnü, akhenung apüm khyakhangrü nang thali aninü tamjüre. Hütsüba encouragement. Aniptarünü, tsuzarünü, kula lirünü, trodarütinü, lango khürü, münü jünirü kukhi thsanung kohle, nguchide. Trodaba encourage, ala müsijü, ala khang au khüdunü hütsüta anipta shisa phale la troya khang aniptanü mütsireba khütoi tsünü ikyanung, khütoi tsünü hiba business tsinung, tunüo anyü yorüdaba künyang trodanü nguchirü tsü. Hütsüba encouragement tsü amüinü chingnü liba au khüdu chah kile. Ko kire. Chünye, nü au khüdunü, hita kukhi la ronü. Tsuzarü müko chürode, trailer lango khüdu nguchide, nünü hita ihrü encourage thsachonü. Hütsüta kukhi encourage thsachonü. Chünye kukhi tsü bekhu tsire, lümcho nguchi nü thingi apüm tsü ako nguchire. Amüyula. Amüinü chingnü liba au chah. He has the patience to listen. Nyipa, nyipa. Hiba yo arangcho khüdu kile. Au khüdu, au khüdu, amüinü chingnü liba au khüdunü nyire, yoba nyire. Abi te yoba. Münyirü, khütanü khüdu arümi la hita thingnü, hita müthsaba, khütanü khüdu yarüro ithsange, abi te tu chotaro, tu thsaro, nyire, nyijüre. Ko hütsüba, abinü nyire ko yode. Tsüta nengdang thsanung kohle, chongcha nengdang thsanung kohle, kukhi nguchi nguyangdi nengdang thsanung kohle, tutu tutu rüsü thsaro, society nü thsanung kohle, tutu jani nü thsanung kohle, tu nengdang sü thsaro, amüinü chingnü liba aunü, parünü tu abi te yoro, nyire, ko hiba nyinungba abinü tsüba patient, arangcho tsü lire, rangchonü nyire, nyire, nyijüre, ko nyipa hütsü aichi, lalingre, ko nguchijüre, thsajüre, lang müto. Nyire ko hütsüla lang mütojüre, nyire ko hütsüla müire, trore ko nguchijüre. Hiba, amüinü chingnü liba au chah. Nyipa yo, nyipa yo, patient arangcho khüdu kile. Chünye, nührü aurütinü. Trailer tsangtsi, trailer tsata, trailer akünyang, tsuzarü akünyangba, tsuzarünü künyangba ko, hiri langbaba apüm nünü nyire. Nünü hita nyijüchonü, rangchonü, nü khütoi müba müdingnü nguchi adrong linge, nünü hiri yuva, kuyo yuvati apüm nünü yuchijücho, nyijücho khyanglangnü chünye, trailerüti, tsuzarüti, tsata apüm bekhyah becho ngunü, künyangnü, nü yola, aroinü nyümong mükhu tsata mungnü aro lire. Amüngauba la. Amüinü chingnü liba au khüdunü. He provides all the necessity of life. Trailer ko tsuzarünü tsataba necessities ko yode. Hiba khode necessities ko yorü nangla hi tsü nyitsarü khüdu akang la tsataba apüm ko family nü tsataba necessities apüm abinü provide thsare ko yore. Ko khode hita yorü nangla hi tsü, tsi du hiro jüchoba nengdang yorüba mah tange. Tsi achingchürübai. Ko hütsü tsuzarü, decent living. Tsünü künyangnü kasonü liba, hütsü apüm provide thsarübai. Education du mah, tsuyongnung du mah, ta amüi du mah, security, kobi sanü abilang changta your security du mah, trust du mah. Ta hütsü apüm michah adesü, tsuzarü yo akang la tsataba. Tsingrangbarü chahnü roba amüi changtachoba. Kuthsi jücho hi du mah. Korü jücho du mah, tsuyongba jücho du mah, kushirü atsa la lisohchoba hi du mah. Yanglunglang wünyecho apümlang, tsatacho apümlang wüsohchoba hi du mah. Kula hakhümchoba security, akohbi yoba re, kuyo security khüdu jüba hi du mah. Ta hi apüm chadesü amüi mii jüchoba. Ko khüdula, family ko khüdu yornang, tsuzarü, threlarü, tsataba tsü, kuthsi amütsi mah, tsuyongba amütsi, korü amütsi mah ta, amüi hi mii tsatachoba. Ko, amüinü chingnü liba au, compassion ko yoba. Kheliro, hi, aurü khüdu chah hiba amüi hi kehcho khyanglangnü, nührünü, ku tsata apüm jüba du, akang tsuyongnung apüm jüba du, künyang lisohnung nengdang, tunü künyangsohnung o hütsüba korü, langthare langpaba, apüm jüba du, kula tsü adila secure, atranung aringnung tusü mühle koba, hütsüba security khüdu jüba khanglang du, attention. Bekhyah apüm la nü arüh yola lile ko, kula lile koba, yo attention jüba, hütsü apüm michah amüi. Tsingrangba-nü jüba amüi, hiba amüi, kula jüchoba necessity, provides all necessity ko yoba tsü, hütsü ngure, atharoba la. Amüinü chingnü liba, au khüdunü. He respect the mother of his children. Ta yonü lile. Abinü, atsurüti yo ata. Atsurüti yo ata khyang respect chingring jüre ko yode hütsü aniptü, nü niptü, nührü kukhirü. Hütsünü, Efesiarü 5, arüh 25 la yoba tsü, nirüti, nührü nitpürü müingnü. Khrista-nü khengyechori nührü nitpürü müingnü konü azengtacho la yonü lile. Chenge, hiba, au, nü au khüdu, nü chah hiba compassion, hiba amüi hinü chingnü lichonü, nünü, nü nitpü müichoba du mah ta respect thsare, respect. Ko khode, au khüdunü aniptü khyang chingring jüre, respect thsare ko khode yorü nangla, hütsüde, hütsüba tsü. Kheh hita thimüsunü, salam thsanü, salute thsanü, respect nengdang yorüba mah. Tangisü hiba, khode hiba respect ko khode yorü nangla. Aniptü yo, abi yo identity khüdu respect thsajüchoba. Aniptü yo tsata apüm, abi nguchi apüm la respect thsachoba, chingring jüchoba. Abinü tu nguchiro tsüla, aya, tsarü le he, tsako he. Aniptü yo, abinü, aniptü yo akang la, abi yo, aniptü tsüsü. Abi yo khüdu, abi akang la, abinü nguchiba, abinü thsaba, mahla abinü khengyaba, mahla abinü nguchichehba. Ta yonung kohle, khyungurü khüdunü nguchichehba, thsachehba, mahla lümba, alang adrong abi sü, abi keh thsata, ko abinü thsachehba adrong lile. Hütsüeko, nirü khüdunü hiri apüm la, nü ata khüdu, khyungurü khüdu, nü hi müthsata, hi mah. Nü hütsüri apüm tsü nü nengdang mah hütsü. Nü müthsata ko, yo khanglang hütsü, respect müthsare. Ta khode respect ko yorü nangla, abinü nguchiba apüm la, horang, tsü lerang. Abinü lango lümnung khüdu atsa changna cham, oh, horang. Abinü lango khüdu külüpcheh tingkang la, aya tsü horang. Khüdunü khüdu, ta feelings ko emotion apüm la, respect thsataba, hi nengdang yorüba lile. Tsuzarüti, khode parents, au ko ata tsünü nguchichehrünü, when parents work together. Khode au ko ata anyüti tsünü anyüsa ko nguchichehrü nangla, hütsütade, hütsü tsü tusü mah, hütsü tsü ihsanü, au ata anyü amüi la, alang thare nguchi la, khode tsünü nguchichehrü nang hütsüde, tsuzarüti nengdang hütsü, tsuzarü well-being nengdang e ko yore. Children do well when they see their parents working together. Hita yonung. Khode turüti, threlarüti, ani ko aniptü, au ko ata tsünü, yorütanü, khüdunü khüdu khyang chingring jüta, khüdunü khüdu khyang müitanü, nguchinü, aro hita linü ngurünang, hütsü tsuzarü nengdang e ko yore. Tunüo tsuzarü hütsüla künyangre, ko aunü ata chingring jürü tsü tsuzarünü khütabo ata khyang chingring müjünung, ata yocho khüta ko münyinung, nyinung e, ko hütsütade, kukhi apüm nengdang hütsü atsauba thsare. Ako chonü tsuzarü bete rida rechinü müngusohnung. Ta hütsüla atsalangnü tu chotanung apüm tsü tsuzarü bete müthsanung, hütsü khanglang, hütsüde tsuzarünü apta khyang chingring jünung kangre, ko aunü apta khyang chingring jürü tsü, tsuzarünü apta khyang chingring jücho du mah dangi au khyang mii hütsü chingring jü kangpire. Hütsüeko amüinü chingnü liba compassion father au khüdu chah abinü apta, atsurü yo apta, ko yode tsü aniptü khyang chingring jüre konü yore. Athingyu la, he is the best teacher ta yonung. Best teacher, atsingyurü atsa e. Atsingyurü atsa. Azengtacho la khode thingrü nangla Genesis Lipo thüreke arüh thüre takula. Lipo thüreke arüh thüre taku ihnü ihsa apüm nengdang hita khire. Abi tsurü ko abi chahnü trahchochodinü iyocho nyinung. Tu atsalang ko yuje hütsü nguchinung. Ko tsingyusohnung shulüm ihnü abi throchehko. Hita ngure. Ko khode hi thingrünangla hi, hiba thingrünangla hi Abraham nengdang. Tsingrangbanü Abraham throchehcho nengdang yore. Commentaries papa, commentaries thrarü papanü, lang papa thranü lile, ihnü commentaries khüdu la hita khiko ko hütsüla hita ngure. Abraham, ko Tsingrangbanü hi Abraham throchehcho nengdang yoreba lile. Abraham tsü khode thingrünangla hila yoba tsü, Abraham tsü abi yo family nengdang. Israelrü langnüba hütsü yo mah, tange Abraham tsü arüh ku, within his household, abi ku pohki mii, abi tsü atorü atsa thsacho ko yore. He was a teacher. Abi tsü tsingyurü atsa, abi tsü counselor atsa thsacho, abi tsü take care. Atsanü hakamba, au khüdu thsacho, abi kula lirü mii, atsanü abinü rata tsingyunü thsacho, abi tsü priest khüdu thsacho, abi ku pohki, abi prophet khüdu thsacho, ko abi household, apu yo household, abi kukhila khode thingrünangla, Abraham tsü hütsüta, atsingyurü, atorü, atsa khüdu thsachoba, ihsanü ngure. Hütsüeko khode ku khüdu pohki rorünangla, au khüdu, amüinü chingnü liba au khüdu tsü, atorü atsa khüdu thsare, teacher, best, hütsü mii best teacher ta yore, atorü atsa, atsau yola atsauba atorü tsü, au khüdu tsü lile. Hütsüeko hila khode adesü ihsanü choyo thüre asang arüh mükiba müyela, Proverbs chapter 13 verse 24 la thingrünang. Nü tsurü müyaba khang, nünü abi mümüi. Abi müikhang nünü abi mülichijang, mülichijanung hita yonü lile. Hütsüeko khode thingrünangla au khüdu kula atorü, atsingyurü, atsa khüdu lile. Aunü pümba, kula pümba, tsingyuba. Hiro chako chako itsü iyo tuti thümko hütsü mah. Ta amüinü chingnü liba aunü tsuzarü yola pümrü, arüh yola shajarü, arüh te nyirü, arüh te torü, arüh te yorü, limih lili liya, akang ihsa aparü culture, yukheh papa ti thüpnü. Tsutu jani, ahung atrah nengdang lang papa apüm thüp yonü. Ko tsuzarüti yola pümnü, ratanü thüpre, aunü thüpre, ko hütsüta kula lirünü nyire. Amüinü chingnü liba aunü hiba nohlüm khyare, ko chinge nü au khüdu, nünü hiba nohlüm khyücho khyanglangnü, ku apüm, ku the whole household, the whole family, kukhi apüm shanü, nü yo atoba, nünü langnüba, nünü toba la, tsire ko lire, hütsünü ihsa kukhi künyangnü tsire. Akeuba la, a good father, amüinü chingnü liba, compassionate chingnü liba au tsü, a father is proactive hita yonü. Lango khüdu, thing müdheko, nguchi thing yale, tangi a, hila mütsanung thsai. Tunang khüdu tsü mütsang yang edenü mülichiba, külüpchiba. Chungcheko, chungcheko, tsako, tsako, tsanung, tsange, tsasong, mütsange, mütsasonung. Pejang, hütsü mah. Tangi, o, horang, hi nguchi thingko, tsanung, müküp thingko ko, hi lüm thingko mah bala, hütsüla mütsanung kyole. Tare ko ya mütsaba külüpchicho denü la, ya müi denü külüpchinung nü. Hütsüta külüpchiba. Mütsang yang edenü. Müshire, amüko charo, asha khe tsü müshire denü, ya külüpchibenung. Müchungchibenung ko thsaba, hiba hi saying kere. Nührü aurütinü hita, tsilenü, mütsang yang edenü, amüko charo mütsa edenü, asha mükhe denü hita külüpchi, thsachi, nguchicho khyanglangnü chenge, kukhi, limih iphanü tsire ko amüko charo, ko mütsang yangre kukhi künyangnü lire, atakuba la, ko atungde, ko khe ihnü de changdanung liro hi tsü, tsuzarü, ko threlarünü, khenyeba, chiya atsa, mükhyaba chiya atsa ko, aurüti apüm khyang thsasongyaba atsa khüdu, ihsanü thingnung, slow to anger, zi mütsasare, zi zanü mücharore. Proverbs, choyo, thüre müya arüh mükiba thakula. Rangcho khang, nü lümlong lirü khütoi, ta tsatsa khang, nü amüpisa du ngusohre, hita yonü lile. Khode English Bible la thingrünang, whoever is slow to anger has great understanding. Whoever is slow to anger, slow to anger. Sürü khainü zi charoro, mütsatsa, zi zazanü mücharo, slow. Lümthingba du, zi sü charo nyenge lümthingba du. Mükünyang ye, wange, khüpi atsanü lümthingba du, sürünü hütsüla nohlüm khyaro, slow, zi mütsatsarü, Bible la yore, hütsü great understanding, has great understanding ko yonü lile. Ihsa yula rangchokhang nü lümlong lirü khütoi nü lile, understanding. Tunüo khangla lango khüdu mistake tsü thsako müdhele, tsuzarünü thsanung kohle, threlarünü thsanung kohle, kula trodarünü thsanung kohle, shangrünü thsanung kohle, lango khüdu tsü mistake thsako ho. Ko hütsü tsü nünü yo lümcho against e. Nünü mükhenyaba thsanung kohle, nünü mülümchoba khüdu thsanung kohle, lango khüdu mistake thsako. Ta, au sücha hiba compassionate chingnü lirü nangla, abinü la hütsüla thsanü action mükhyare, thsanü hütsüla answer müthsare. Tangi, he has a great understanding ko yoba tsü hi lile. Thingthingko, koshaba tsü tunü koshacho, changyangba tsü tunü changyangcho, khüdubi thingthingko, study thsathingko, lümthingko, oh, hütsü asanü mah. Hütsüta thsachonü hütsüta thsachobai. Hütsüta thsa understanding abinü nyichirü tsü dela, hütsüla tsü amünyi müshitanung thsa kangbirübai. Zi müchoronung thsa kangbirübai. Thsathsanü atsanü lümthingko, nyicheko, hütsü thsachonü hütsüta choe. Ko langkhürü la yapanung thsa linge hütsü khanglang du. Nünü hütsüta thsabanü hita cho mah du, hütsüta thsanungba mah du. Ko hütsü encouragement akhobi yoba. Encouragement nü chingnü lile ko yoba tsü, hütsüde, hütsü biba encourage thsanü, hütsü aronung la hita thsanü. Hütsü tsü mah ko, yapanung thsange encouragement yu khürü biba, hütsüta nohlüm khyare. Ko, zi thsathsarüba hila achangyang du thsare. Zi thsathsarüba hila achangyang du mah tangi, amüi mii changyang jüre, akehta mii changyang jüre. Kukhila, hi zi thsathsachonü, kukhi changyangba, kukhi zaba mii hitarüla, mütobirübai. Tusü mah ko hali, atsanü khüdubi mülümthingba, tumi mah ko thsathsarü, every action, every mistake la thsathsarü zi charo khangla, hütsüla, akülüpba mah ta achangyangba du kangre. Ta chenge, amüinü chingnü liba au chah, hiba slow to anger, thsathsanü zi müchoroba, hi kehcho khyanglangnü, kukhi tsü, atsanü külüpchinü. Changyangko, mütsa ta aronung la la hütsü tsü mübichi. O e, khango, hütsükonü, atsauba step khyaba tsü mütore. Athare khüdu la mülang bechare. Au khüdu tsü, amüinü chingnü liba au khüdu tsü forgiving. Forgiving. Hiba yo mülang bechaba, hiba thase, ko hiba chiya atsa kehle. Khode ihsanü azengtachola thingrünü yukhi apüm müthümnung dangi, tsuzarü achangbanü kuthsi changbiba, au kuthsi changbiba wa kuthsi apüm thümkhangba kulang thali rode mii, aunü la mülang pehchonü atsuthre khyüchochoba ihsanü lede yuchire. Achahbeba tsuthre nengdang ihsanü lede yuchire. Amungnü la zi chürocho, ta aunü la tu yocho. Mülang pehjücho, ko künyangnü thali khyüchocho. Compassion nü chingnü liba au khüdu chah, mülang pehjüba, hiba thase, ko hiba chiya tsü kehle. Thüre khüdula khode thingrünang la, amüinü chingnü liba au khüdu tsü lede family la lede present thsa lire. Anyangyenü mah nguchilang wüchonü mah roko nyümong ayung au kula mühle. Kula tu thsarünang müngu, kula tu thsatachonang mümüdhe. Anyangye ko ama, khübeo dela nguchi khütang chungkhang la. Nyümong khüdu anyümi müliba, hita thsare dangi, sü amüinü chingnü liro, abi yo setting la khütang thsale, abi yo timetable tsü khütang thsale, abi kula linungba, abi khyah khüdu, lede abinü present thsa lire. Lede abinü ku thsata apüm la, family devotion la present thsare. Kukhi dangkhidangnangba chapel la lede lile. Ya, ih kyako, ih chengya khütang kyako nührü mülingkhyang. Hütsüta müthsare, ta amüinü chingnü liba aunü la, o, ade dangkhidangnangba bekhyah mah do. Ih mii dangkhidangnang la züzi inungbai. Yangtsuba bekhyah mah do, ih yangtsuba la züzi inungbai. Azarü ade lesson khiba bekhyah mah do, ih khüdubi arüh yola yanungbai. Ko hütsüba timetable setting tsü khütang thsare. Amüinü chingnü liba aunü, abi bekhyah licho, thsacho, apüm tsü akohchonü kukhi la present thsanung mükapre, kukhi la present thsanung mükapre. Achangka thsa, ko khütang atungde adesü, au, amüinü chingnü liba au, aunü, tsuzarü nengdang lede dangkhidangnang jüre. Ihsa society la kümüdeo chengye, aunü dangkhidangnang jüba hi, adrong la lirü, mülirünang. Ihsa, sürünü yuchiyaro, ayuchirü, ihsanü müdhele. Aptanü tsuzarü nengdang no khyüchoba, apta dangkhidangnang nengdang, kukhi la tsuzarütinü adrongbi yuzi thsachoba, threlarütinü yuzi thsachoba. Ihrü kukhirü dangkhidangnangnü, iya dangkhidangnangnü yo testimony sü adrong lile. Au, amüinü chingnü liba aunü. Akukhi nengdang, atsuzarü nengdang, ko abi yo household, abi ku apüm nengdang, nü shiki threchoba, dangkhidangnangchoba. Azengtachola khangre ko limihnü hütsü tsatare. Amüinü chingnü liba au chah hiba dangkhidangnangba thase lire. Ko abinü lede atsuzarü nengdang mükhodong dangkhidangnang jüre. Akukhi nengdang dangkhidangnang khyüre. Limih nengdang dangkhidangnang khyüre. Ko chünye amüinü chingnü liba au dangkhidangnang yudsi khunü limih hi ko kukhi hi bekhu tsire. Aurüti shomülang khütoinü Tsingrangba yu hi yuchinü yaro, Tsingrangba-nü nührü apüm müwajüng. Au khüdu amüinü chingnü liba compassion ko khe adikeh lang ihsanü khütang tsü nyichehko. Au khüdu compassion nü chingnü liba au. Chünye ihrünü nührü apüm khyang chingring jüre, nührü te künyangre, nührü licho khyanglangnü ihrü lire. Nü yo amüi la ihrü künyangre. Nü yo amüi la ihrü alümha phamüling atraring du sü müliba künyangnü lire. Nü yo amüi ko nü yo atsungdiba la ihrü thangchinü lire. Nührü apüm te künyangre. Tsingrangba-nü aurüti apüm jingtsap kutsap yobajüng. Tsingrangba-nü aurüti apüm tsünü yobajüng ko aurüti apüm künyangnü yobajüng. Shomülang hiba bekhyah khütoinü limüdüm baba lanü nyiyaro, aurü khürü müko müro suro la Tsingrangba yu hi nyinü yakhang, Tsingrangba-nü nü kyangjüng, Tsingrangba-nü chongchanü lirü, thsanü lirü, tsangtsinü lirü apüm kyangjüng, shutsa füla tsangnangnü lirü kyangjüng, atsalang baba te khata yarü kyangjüng, ko Tsingrangba-nü mütozah tsangtsiro do lümthingnü liba aurüti apüm yang shutsa amnü apümnü akyangjüba jüng ko hiba yu khunü chehchore. Tsingrangba-nü yu yuchirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Iyu changkanü kishiki tsiyasang khüdu uwa yudsi atringtring, The Firm Faith of My Father. Hi khunü aurüti apüm nengdang amüwanung thsasongyare. Uwa amüi tsü khüdu yarangcheh, zingkanya bongro nyesa mütra, aliya changchi, apu yudsi kyo, atringtring khüde sü müngure. Limih la liba tside koronge, uwa amüi te mükidacheh, akang azong te apüm khülunge, apu yudsi tringtring tu yare. Ikang la lümha phamüling rode, apu yudsi chah nga kelire, nyaki amürü rünü shatinge, uwa likhang i mülümhare. Limih la liba tside koronge, uwa amüi te mükidacheh, akang azong te apüm khülunge, apu yudsi tringtring tu yare. Anüla adrong rü adiu tsü, amüi uwa akang tsü lile, nengse nengkong ahechi apüm te, uwa amüi ko. Limih la liba tsidi ko ronye. Uwa amüi de mükidache. Akang azong te apüm khülunye. Apu yutsi tring tring tu yare. Limih la uwa tsidi ningtisong. Apu khyang ata mongching ringchang. Münyi Satan te chita apüm la apu yutsinü kuche lire. Limih la liba tsidi ko ronye. Uwa amüi de mükidache. Akang azong te apüm khülunye. Apu yutsi tring tring tu yare. Dangkhidangnangre. Amüi achomang nü chingnü liba ihrü külüprü Tsingrang nü khyang du ihrünü anengse athichiko ahechi jüre. Christian Home Week amüyuba romang shomülang hi aurüti nengdang dangkhidangnangba bekhyah aurüti akehta romang atsa khüdu hiba amübükuh la shirütanü dangkhidangnang aroh-i nü mükhyachenge. Hiba bekhyah aurü khütoi mütüm baba lanü nü Tsingrangba yu nyiyaro aurüti apüm Tsingrangba nü yukhunü arüh kang apüm müwajüngda. Müko müronü liba aurüti nünü khyangchang. Müiku la khürü yüpchonü lirü mah-o Tsingrangba nünü arüh khyangchang. Lungrinü yarü mah-o Tsingrangba tsüba aurüti alungri nü Tsingrangba nü ptachijang. Limih kutsikorü tsata nengdang phamüling lümthingnü yarü mah-o Tsingrangba nü Tsingrangba tsü amüwajürü lile nünü müwajüng. Anüla akyangba khyangyanü aurü khürü lirü mah-o nü Tsingrangba nü müwa khyangchang tachijang. Ningtrati khangtruba nü akyangba atachiba kheh müyungchijang. Abüdongba Tsingrang hiba bekhyah ihnü aurüti apüm Khrista rü kheh la piyojüre. Chingtsap kutsap yoba chang lümlong zi Tsingrangba nü chingring traba audi khüdu khüdu thsanung nünü müwajüng. Audi apüm lümlong tsitsa te khingnü liba audi khüdu khüdu thsanung lümlong sü nünü müwajüng. Chingtsap kutsap nünü yoba chang akang atsa de khing nünü yoba chang nü heba. Aurüti akang apüm Khrista rü kheh la du piyojünü amüwanung langnüba troba du chingcho dangkhidangnangre. Ya apüm michah uwa nünü lümchoroh-i du thsaang. Amen.